Ese mwana bimeze bite? Ni sawa. Nasawaza nanjye gakomba. Wapi uzuja kijosho. Zana ngombe uzabi wanjye neza n'umugore gatoya. Ako sina. Ni cyambere zana mwana zana gitetse umugore ntago yara. Nza n'umugore uzabi wanjye. Wapi? Ase nire wa nagitetse. Ngiyewe nagitetse. Bazingereka no kubyira mwana. Somereho. Nane kombe naje umva se. Ntabwo ninza n'umugore uzajye. Ntabwo ntabwo. Wapi ninza n'umugore uzajye. Simwe ko babaye igisambo byagenze. Ibyo byaba ari Ntacyo ngo kigomane besemo. wapi Umuntu umugabo ufite n'ubwanwa. ubwanwa bwawe Ntacyo ngoza na ngombe niba utazi. wapi Simwe ninza n'umugore kuzajya na gakomba. nawe uzajya cyawereza biwanyu Ntacyo zana ngombe kubera nzazana umugore. Ninza n'umugore uzajye. wapi Ntacyo ngo kigomane besemo. uba ushaka kujya ibyanje byose Ngoza. wagisambu Oya ngozana ni wewe horati. ukagikoma we ni umwimerere Masayi ko yabaye igisambo. igasambo ni wewe Masayi byagenze. Masayi ntacyo ngozana ngombe hono. yewe wapi Masayi zana ngombe Masayi. wapi Ako Masayi ko yabaye igisambo umuntu wewe uri igisambu uri igisambu Masayi. Ntacyo zana nisomere. ni byiza Budoroshe wanjye kovaga. wapi n'uyu nari nyifashije Masayi. uyu niwe nari nyifashije Budoroshe wanjye kovaga we amakane. wakwendika nete yawe Uzongera kumvugisha guhera uyu munsi. oya n'uyu Oya, uzongera kumvugisha. n'uyu. Ubwo sutataga mu rugo. ariko nta mugabo utanywa igikoma Sintasoni. nta mugabo utanywa Umvara. igikoma Wikoraho nawe. Buhagaritse de. Dore ni Masayi. urukumva Ubwo iyo tuza muri. n'uyu Ntacyo n'umwe dore ngafite n'isi dore afite n'ishari abagabo tugomba kunywa igikoma Wapi nta mugabo tuje turamenya mbere yo kugiteka umugore arabizi. Mbere yo guteka igikoma umugore arabizi. niho gisize muri teremusi Niwe kari nguyu umugore wawe yabimenye ute? Sheri wawe yatetse igikoma. wambe n'uyu Dore ni Masayi. Dore Masayi ni igisambo. Igikoma cy'umwana dore Masayi yakinywe. Dore Masayi wapi wanyimye. uri igisambu Ewe ga dore Masayi. uri igisambu Masayi. Masayi kombe kari gasigayemo Masayi. Ahubwo bagashukemo n'akandi gakoma winywera. Ko nta mugabo kunywa igikoma. wowe abagabo tuje turanywa igikoma Igikoma cy'umwana ko kinyweye umwana ariko cyari kiryoshe Ntazongera kumvugisha guhera uyu munsi. rata nawe ntakundi twakaciriye. Wandekura nawe. Iyo ni igisambo. Umuntu wo kwinywera igisambo Mwese cy'abana. muri kimwe. barashaka kurya naguhereza ibikoma Barate njye nawe ntakundi twagahuza. nanjye namwibera inshuti Ikimubuza n'ibindi. twibera inshuti aba Ikimubuza n'ibindi. Uyu nguyu Nayanda. kubera ngo igikoma kandi nta mugabo kunywa igikoma. Nose Wese umwana we ntago nzaturu Varata kiki wapi yakinyweye Varata ngwibira yakimaze. nije keza kine igisambu Rata njye banyita karabo. Keza utari ibikombe si utari amakanete uzongera kumvugisha n'uyu keza we naringi Rata njye banyita nawe karabo. wikoraho Uyu nguyu we ni ukumva ngo ni kibi njye ni karabo. yewe wewe urandagaye uri igisambu Uyu nguyu do urandagaye dore ari gukumba do arakimaze. Nose umwana aranywa iki? Umwana aranywa iki? aronka Umwana garonka. ndiramwose Ehe. nyina se wewe kiye gikoma igikoma cyari kiryoshe Hari igikoma nyina yararanywa kugira ngo abone amasereka y'umwana wa. Ehe. amata se yari yandi wayanyweye Waciye inka. oya aranywa amata Aranywa data we. uranyimije uranyimije kucyakoze kanigendere ntuzongere no kumvugisha wari umunsi ba oya wewe Ndagutaye ndagusigira pe. Ndagutaye ntago byavamo. Umuntu w'umugabo no kunywa igikoma cy'umwana. Ubwo se umwana aranywa iki? arakunywa Basi nta n'inka waciye ngo winywere. inka mfite sinike Ahubwo reka nze kungura inama. Ko ntara hepfo rero hari ahantu bita icyayi. Twajya kugisoroma tukishyiramo agasukari gakeya umwana akinywa. ngo ugende ukizane Yego enda Ngogera. twongere tugahuze mu kanya. Ngokare. Ngongera nkuzanire.